Dulu di Malang ada Roy, mantan petinju, lambâ', sholat pakai bahasa setempat dengan alasan biar khusyuk. Karena mon ngangghuy ca' Arab ta' ngartè, ta' kèra khusyuk. Dhâddhi mon bhâjâng sesuai bahasa bang si bang. Bang sèbâng maksudnya. Yang Betawi, bahasa Betawi. Yang Bandung, èlè'-èlè' kumaha, naon dârâmma ngatu. Soro molè kadâ' dâ' kalè. Sè ro'-noro' rapa? Sè Madhurâ ngangghuy bahasa Madhurâ, Allah. Ghâridhu masjid, Ka'. Jhâ' Madhurâ makè Madhurâ, bahasa Madhurâ tok ta' padâ, Ka'. Èngghi napa èngghi? Madhurâ bâdâ Madhurâ. Ta' osa Madhurâ sè kanto, Madhurâ sè kassa'. Kan Madhurâ bâdâ duwâ', bâdâ Madhurâ negeri, bâdâ Madhurâ swasta. Katanya kan sè swasta. Madhurâ sè Bangkalan, Sampang, Pamekasan, Sumenep, nèka ta' padâ, hadirin, ta' padâ. Bangkalan menggunakan bahasa lo', Sampang ta', Bangkalan lo' tao, Sampang ta' tao. Mon ajhuwâl pao, ta' paju dhing Bangkalan. Pao lo' cèlo', lo' cèlo', lo' cèlo', lo' cèlo'. Sampang ta' cèlo'. Yâ mon lo' cèlo' sapa sè mellè? Atokar Sampang Bangkalan. Sè bhendher jhâ' ello', sè bhendher etta'. Ello', tèngghu mon ka jeddhing. Lo' cèlo'. Bânnè ta' cèlo'. Yang Sampang, bu, tèngghu neng Qur'an. "In kuntum la ta'lamun." Dimma bâdâ bacaan "In kuntum la lo' lamun" nèko? Ya? Sèlèbu jiddur jâ. Sabâ' ghellem jiddur jâ. Ma' lè ngebbas ghellâ'. Lah, ini Madura saja bahasanya nggak sama. Ngghi napa ngghi? Mekkasân laèn polè. Sumenep bân laguna. Bâdâ remma dhika bârâs lagi. Èngghi bulâ bârâs, tapè la teman karo romana dhika. Sumenep. Laèn, laèn. Jhâu. Bhângkalan, mapolong ana', Sampang, bin makabin, Sumenep. Sapa nyambit jin mangajhi nè, Bapak, ghi? Apa jin mangajhi, Bu? Napa-napa polè Madhurâ sè bâdâ è lowar nèka. Ada yang di Kalimantan, ada yang di Sumatera, ngghi? Ada yang di Bawean. Nèka jhung laènan polè. Bhidhâ. Pontianak, mon jhâlân, tembok. Madhurâ. Kèng sè Pontianak nèka nè, tembok. Dhâddhi Pontianak nèka orèng bân cekcek padâ jhâlân è tembok. Ajâm ya ka tembok. Mon jhâjhân, kowè. Kabbhi kowè. Lah, mon Sorbhâjâ kan kowè sampèyan. Ngghi kan? Ngghi. Madhurâ, pencok, sè bâdâ è Kalimantan Selatan. Ca'na rèng kanto Rojhâk, Banjarmasin, pencok. Ngallè Madhurâ bâbiyân, mancok. Mon pas rèng bâbiyân entar dâ' ka Probolinggo rè lebur, Bu, mellè mancok duwâ' è, kok. Ta' osa mellè, Lè', ngala' dhibi' è kandhâng. Marè ècampor bi' tong-calathong apa? Enjâ' la apa-apa terros, Bu. Mon jhâ' ghellâ' èjâgâ jam po metto kemmè soalnya kan. Terros enjâ' dântè' alè'na jâ terros. Terros. Mon ta' tega mencret jâ' ambu terros. Allahumma shalli ala Muhammad. Ati'ullah, taatlah kepada Allah. Wa ati'ur Rasul, jhughân kodhu atoro' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, hadirin. Orang yang sholat tapi sholatnya tidak mengikuti Rasul, maka bhâjâng nèka ta' ètarèma, hadirin. Paham? Karena orèng sè coma abhâjâng nèka atoro' parèntana Allah, kèng mon bhâjângnga ta' noro' ajhârânna Ghustè Kanjeng Nabi nèka ta' sah. Abhâjâng, tapè ngangghuy bahasa sekitar, dinyatakan sesat oleh MUI. Kenapa kok demikian? Karena keluar dari ketetapan "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Abhâjâng, mon abhâjângnga bi' Allah èpakon abhâjâng. Sementara carana bhâjâng nèka sè molang Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi makè abhâjângnga, kèng mon cara abâi-ghâbâi dhibi', ka'dinto ta' ètarèma sareng syariat Islam. Insyaallah, kaulâ bân ajunan manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Insyaallah, kaulâ bân ajunan ampon noro' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Insyaallah, kaulâ ajunan jhughân to'at dâ' ajunan Allah, mandhâr teppa' ka kalompo' bân golongan sè salamet dhâddhi orèng sè bhâjrâ. Amin, Allahumma. Atau dibalik, noro' Ghustè Kanjeng Nabi tapè ta' noro' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka jhughân ta' ètarèma. Nabi Muhammad nèka rajina bârâmpa? Sanga' è dina wafat, jumlah keseluruhan 11, alal mu'tamad. Rajina Kanjeng Nabi 11. Sementara è dina wafat rajina Kanjeng Nabi ka'dinto sanga', hadirin. Boh, jhâ' rèngan ko' noro' Kanjeng Nabi, pas abinè sanga'. Otabâ araji 11, nèka ta' kèngèng. Apa-napa? Karena Allah sè adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba'." Rèng binè' nèka mon èkabinah sèttong, duwâ', tello', empa'. Tapè bâdâ buntong. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Mon empa' tako' ta' adil sampèyan, sèttong bhâi. Ngakopa', Pak. Noro' lakèna. Apalagi ngabinè duwâ' sampèyan mè' èkopa' è bibina. Ngessep ko'. Arapa makè binè duwâ'? Jhâ' ta' lowang. Ghulâ amit ka nè'-binè' èbâghi ghulâ, Bu. Lè', ko' dâremma sè abinèya polè? Terros, ko'. Terros, ko'. Terros. Terros. Alhamdulillah, èbâghi ca'na ghulâ. Kèng nadâ' jâ bulân jârèya tako' sè ngoddhiyâ ghulâ. Dan ghulâ bi' ghuru ghulâ pessen, "Binè sèttong bhâi, Cong, makè sèttong kor li-bâli padâ bân sè bânnya', ko'. Makè bânnya' mon ta' èghu-tèghu tako' bi' bâng-sabâng, ko'." Roma maksodda mon pas andi' roma empa' ta'. Wah, kok-kakok kaghi, Bu. Lah, Nabi Muhammad nèka rajina 11, hadirin. Tapè ta' padâ. Nabi Muhammad meskipun rajina bânnya' bân kaulâ ajunan, laèn. Nabi Muhammad itu menikah pertama kali pada umur 25. Menikah dengan Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid. Pada umur sekitar 40 tahun lebih, Nabi Muhammad araji polè karena raji sè pertama wafat dengan Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Sekitar umur 51, 52, Kanjeng Nabi baru araji tello' dan seterusnya. Ternyata rajina Kanjeng Nabi sè bânnya' nèka sadhâjâ kèng èpakon sareng Ghustè Allah. Èpakon. Makana rajina Kanjeng Nabi sè lastarèna nèka sadhâjâ nèka janda, hadirin. Mon mangkèn abinè empa' ngala' paraban kabbhi. Jhâ' ghulâ tèghâ ta' mèlo. Kalau Nabi Muhammad nèka arajhi marghâ napso, marghâ napso, bu, ta' kèra sampè' omor 51. Omor 51 nèka bânnè rajâ, bânnè bâktona orèng napso ka rèng binè', Ka'. Èngghi, kan? Bânnè. Mon lakar Kanjeng Nabi ka'dinto marghâ napso arajhi polè. Omor 25 nèka Kanjeng Nabi la arajhi pètto', Ka'. Jhâ' Kanjeng Nabi nèka ghântengnga luar biasa. Nabi Muhammad nèka, coba, "Wa ajmalu minka ya Rasulullah lam tara qattu ainun, wa ahsanu minka lam talidin nisa'u. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u." Nabi Muhammad nèka ghântengnga nèka la adâ' korangnga sakalè. Ulama adhâbu, mon ghânteng nèka bunter, ghânteng nèka bâgi duwâ', sasèbâ' saparo nèka ghântengnga Kanjeng Nabi èkadhibi'i. Saparo sèttongnga èbâgi duwâ' polè, saperempat èbâgi ka Nabi Yusuf, saperempat èkadhibi'in, termasuk Kholil Yasin apa? Jiyâ, jiyâ, pentong bentuk gelas itu kok, kok. Ta' parcajâ mon nèka bilâ ghântheng. Lo' parcajâ. Lah, kèng ko' lo' parcajâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, sampè' Nabi Yusuf yang katanya, "Ma hadza basyara, in hadza illa malakun karim." Lah, perempuan-perempuan yang melihat Nabi Yusuf itu gak percaya kalau itu manusia. Nabi Yusuf dikira malaikat, saking ghântengnga Nabi Yu-, lah, ètèmbhâng Nabi Muhammad, ghântengnga Nabi Muhammad, tangi. Jhâ' Nabi Muhammad saparo, Nabi Yusuf saparapadhâ. Kèng Nabi Yusuf nèka nakèra jhâdhi. Nabi Muhammad nèka palèng ghântengnga makhluk, kèng karo ta' nakèra jhâdhi. Kèng ta' toman kala, ca'èpon ulama. Apolong bi' rèng jhubâ', ghântengngan Kanjeng Nabi jhâdhi. Apolong bi' orèng rènjhâng, rènjhângan Kanjeng Nabi sakonè'. Apolong bân orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi. Apolong bân orèng potè, potèyan Kanjeng Nabi. Apolong bân orèng rènjhâng, rènjhângan Kanjeng Nabi jhâdhi. Apolong bân sè ghântheng, ghântengngan Kanjeng Nabi jhâdhi. Apolong bân orèng ghântengnga luar biasa, ghântengngan Kanjeng Nabi jhâdhi. Iyâ, pokok percis Kholil Yasin, yâ. Dah, ta' parcajâ sampèyan. Ghulâ nèka, Bu', apolong bân rèng pandâ', pandâ'ân ghulâ jhâdhi. Bâdâ iyâ. Jhâ' ghulâ kapan maso' ghulâ pangoca'. Iyâ, nè' kènè', kok. Pentong bân itu kok kakè, nè' kènè', iyâ, nè' kènè'. Jhâ' jhelling bhungkana, Bu'. Apa cang buwâna? Makè bhungkana kènè'. Mon buwâna rajâ. Kan semangka, semangka. Iyâ, makè bhungkana rajâ mon buwâna kènè'. Kan accem. Tèngghu, Pa', apa jâ mon bhungkana kènè' ghu ta' buwâna. Kondur, labu, terrong. Tèngghu mon sè bhungkana rajâ, Bu'. Tèngghu. Ghu ta' buwâna ngènè. Arè bahaya, arè Al Zaitun kabbhi bhudhina. Pon. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka, hadirin, kalau memang ukurannya nafsu, Bu, ta' kèra sampè' omor 51 ka arajhi. Omor 51 nèka bânnè bâktona orèng lebur ka paraban, hadirin. Bânnè. Èngghi, kan? Bânnè, ampon. Sadhâjâ rajina Kanjeng Nabi nèka èpakon sareng Allah. Bahkan bâdâ sèttong rajina Ghustè Kanjeng Nabi nèka sè makabin Allah secara langsung. Sè ngakat Allah secara langsung. Ada dua manusia yang menikah, sè makabin nèka sè ngakat Allah secara langsung. Pasèra? Sè pertama, Nabi Adam kalabân Ibu Hawa. Sè nomer dua, Nabi Muhammad dengan Siti Zainab. Nèka sè makabin Allah secara langsung. Sadhâjâ rajina Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, hadirin, èpakon sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas? Mangkana, banyak orang yang mengiskali Nabi Muhammad mè' araji, Siti Aisyah terlalu kènè'. Semuanya berdasarkan perintah Allah. Baru mangkèn kaulâ bân ajunan paham. Ana mè' kodhu Siti Aisyah ternyata hafalannya luar biasa. Makana hadis terkait masalah rumah tangga, Siti Aisyah semua yang meriwayatkan bagaimana Rasul ketika asarèn. Kenapa kok Siti Aisyah? Mon pas rajina Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi omor 40, pas rajina omor 40 kèya, Ka'. Adâ' hadis. Lah, laèn rèng ngodâ bân orèng towa nèka la. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas. Belajar setelah dewasa laksana mengukir di atas. Mon ghi' kènè' nèka sè apalla malarat, kèng mon kandhung apal ta' kèra kaloppaè. Orèng nèka mon la towa nga' sampèyan, jhi, ngartè. Kaulâ sè èkoca', ngartè kabbhi mon ghellâ'. Molè, èlang. Coba tanya'aghi marèna, apa kana'? Lebur, Lè', èko. Lènjâ' sè padâ pa', tello' ghellâ', tello'. Agandhèng potang tello'. Apaan? Lho, jhâ' kaloppaè kabbhi bi' ko', lho. Jhân towa jhân èlang. Ta' osa ka bungkona molè. Apa koca'na, Pa'? Oh, la tao, Cong. Kok jhâ' pala bâdâ roko', yâ, èko roko'. Pora la. Pora la. Lah, karena rajina Kanjeng Nabi Sayyidatuna Aisyah nèka anom, hadirin, dengan kecerdasan yang luar biasa. Mangkana hadis yang berkaitan dengan masalah kekeluargaan semuanya muncul dari Sayyidatuna Aisyah. Mangkana bânnè ollèna dhibi' èpakon Ghustè. Bahkan bâdâ sèttong rajina Kanjeng Nabi nèka apolong bânnè urusan dhunnya kèng terro apolong è akhèrat. Pasèra? Sayyidatuna Saudah nèka ta' kasokan èsarènè Ghustè Kanjeng Nabi. Akabin bân Ghustè Kanjeng Nabi bânnè marghâ urusan dhunnya, tapè kèng terro apolonga è akhèrat. Mangkana Kyai Haji Maimun Zubair, Allahu yarham, nèka toman adhâbu dhimèn, "Pala abinèya duwâ', yâ abinè duwâ'. Pala abinè tello', yâ abinè tello'. Jhâ' ollè, sè pentèng adil. Kèng mon abinèya duwâ' otabâ abinè tello' otabâ abinè empa', jhâ' ngako noro' Kanjeng Nabi. Mè' abinè duwâ', noro' Kanjeng Nabi. Abinè tello', noro' Kanjeng Nabi. Ca'èpon Kè Maimun ta' kèngèng. Apa-napa? Karna niyatta lo' padâ. Lambâ' Kanjeng Nabi araji polè èpakon Allah. Mangkèn abinè polè kèng korang." Sè binè' nyabit, "Ih, kèng korang, yâ. Korang ajhâr la, karaè, ko'." Dâ' remma, Bu'. La, ommat Nabi Muhammad nèka lakè' bân binè' bânnya'an binè', Ka'. Mon pas rèng lakè' binè' sèttong kabbhi karèna padâ emma'a rowa. Mubazir. Yâ tao mubazir, kèng. Bâ ta' osa bahas ommat Nabi Muhammad, sè hadir mangkèn lakè' bân binè' ghu ta' bânnya'an binè'. Èngghi, kan? Nah, kèng sanèka. Binè' èng sarèya. Arè mangkè pas ngala' tello'an bânnya' karèna rè. Pola bâdâ janda pirang ngibâ duwâ' kodhu ghi'. Gak bahaya, tengghedhok cèthak ghi' gak bahaya. Oh, jatuh. Dinah mangkèn andi' jhâtèm tello' apa cangko' kor la. Dinah ko' sè ngosara cèthak ka jhâtèmma. Kor embu ngosara tang cèthak ko', nah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka sè partama, ati'ullaha wa ati'ur rasul, ato'at dâ' ajunan Allah, jhughân ato'at dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Tidak diterima orang yang taat kepada Allah, tapè mowang dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sabhâligghâ, orèng sè atoro' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, tapè mowang dâ' ajunan Allah, ka'dinto ta' ètarèma. Sehingga, wâ'-duwâ'ân padâ èkalako. Ato'at dâ' ka Allah, ato'at dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mandhâr kaulâ bân ajunan bisa ngalako. Amin, Allahumma. Apa? La korang 20 mennit. Yâ, sapa sè toron, apa? Mayu. Kaulâ maghi è roma, mon ta' dâgghâ' toron, haram ta' toron, ko'. Bârâmpa, Bu? 10 jam. Iyâ, mon sè è bâbâ nèko ta' lèca' sè è attas rèya. La bânnè lesso maksodda. Kemma mal, ta' marè èbitong. Èpangghi ollèna bârâmpa? Hah? Enga' èpaèlang jhâlânna pèssè. Ollè bârâmpa, ollè bârâmpa? Bitong, bitong. Ollè sanapa? Èpangghi bitongna sanapa? Settor, iyâ, momagina bârâmpa ollèna. Malè bângkè. Pon. Sè nomer duwâ'. Aqimus sholata wa atuz zakata. Aqimus sholah. Ajumennengngaghina ajunan kabbhi as-sholata dâ' ka sholat. Wa atuz zakah. Bân ngalakowa, nekka'aghina, majârâ sampèyan kabbhi az-zakata dâ' ka zakat. Hadirin, tidak diterima sholatnya orang yang tidak melaksanakan zakat. Tor jhughân ta' ètarèma zakatta orèng sè ta' asholat. Sehingga wâ'-duwâ'ân padâ èkalako. Sè asholat kodhu majâr zakat. Mon azakat kodhu asholat. Mon coma èkalako sèttong nèka ta' ètarèma. Sehingga wâ'-duwâ'ân nèka kodhu papolong. Jelas? Makana ibadah ka'dinto ada yang kaitannya vertikal dan horizontal. Ada yang berkaitan dengan manusia, bâdâ sè ka Allah secara langsung. Abhâjâng ka'dinto dâ' ka Allah. Zakat berkaitan kalabân manossa. Karena ibadah ka'dinto ta' lepas dari dua hubungan, hablum minan nas wa hablum minallah. Bâdâ hubungan ka manossa, bâdâ hubungan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ta' ètarèma bhâghussa kaulâ bân ajunan dâ' ka Pangèran, manabi kaulâ bân ajunan ta' bhâghus dâ' ka manossa. Sabhâligghâ, bhâghus dâ' ka manossa, tapè mowang dâ' ajunan Allah jhughân ta' ètarèma. Mangkana, kaulâ bân ajunan, wa fi ma'na zakah, dan juga termasuk kategori zakat, salah satunya infak dan sedekah. Mangkèn kan bâdâ santunan yatim lagi. Ngghi kan? 15 sè èparèngè. 15 yatim sè èparèngè malem mangkèn. Karena kebetulan mangkèn nèka taon anyar, ca'èpon, tahun baru Hijriah. Di Muharram ini ada satu hari yang istimewa namanya 10 Muharram atau Asyura. Asyura, bi' rèng Madhurâ paèkoca' Sora. Aslina Asyura, Maisura, Maisurah. Sura, Sora. Di tangghâl 10 Muharram nè, dalam hadis disunnahkan mengusap kepala yatim. Ollè 3.468.700 rupiah. Sapa sè masang 200, Ji? Bhender tolèsanna nèka. 3.468.700 rupiah. Bu, masa' bâdâ 200-an kanto kèya? Ca'è Madhurâ sè andi' 200-an la matè kabbhi la. Ngako-ngako sapa sè masang 200 rè, la? Alhamdulillah. Nèka mon alako ka Malaysia, 3.400.000 nèka mangkèn sabulân. Alhamdulillah, ghi' buru ta' sampè' sabulân. Nèng saparapat, nèng 10 mennit ampon ollè 3.400.000. Ngghi. Nèka sakalèyan. Mon du kalè, 6.800.000. Torè polè. La ilaha illallah. Lah. Lah, mon du kalè kan 6.800.000. Kemma kardus saya yuk polè aja kalian. Saè kèyaè kok. Mandhâr ètarèma'a kabbhi. Mandhâr bi' Allah èghântè'ana sè lebbi bânnya'. Yâ, jhâ' rèng ta' onèng jhâ' bâdâ'â amal, ta' ènggi, Bu? Ta' onèng. Dhâddhi, jhâ' sakènga onèng kan asadhiyâ di roma rowa. Berhubung ta' onèng, sampèyan ghi' bisa masang, berarti sampèyan èpèlè bi' Allah dhâddhi orèng salamet. Yâ, umpama sè lo' aberri' ta' osa koca'è. Jhâ' cang ghellâ' kèng ta' tao, jhâ' taowa kan ngèbâ pèssè. Jhâ' dengan ngajhi ngèbâ pèssè dâmma. Dhâddhi, sè aberri' mandhâr èbâlessa bi' Allah, sè ta' aberri' mandhâr padâ'â bisa aparèng è laèn kasempatan. Ta' ènggi, Ka'? Yâ, sè lo' aberri' jhâ' co-koco, karna sè lo' aberri' belum tentu èman. Bisa saja kèng cerrè'. Kèng pan marè salamet, pagghun. Sobbhu kaduwâ. Dhuhur dâ' sakalè. Apana polè kèng sabâr jamaah, tor kadhâng sabâjâng dhuhur marè adzan, gitu. Marè adzan, ta' abhâjâng molè polè. Bâdâ. Alhamdulillah, berarti padâ bânnè Madhurâ. Adzan, entar adzan, marè adzan, toron polè molè, ta' abhâjâng. Mangkana bâdâ carèta lambâ' emba. Abhâjâng sobbhu nèka tadâ' orèng sakalè adzan, marè adzan atakbir, adhikkèran, marè dhikkèran pas akomat, pas abhâjâng kadhibi'. Pagghun tadâ' sè berjamaah. Tèdung emba, kol 9 ngèdhing pas ngala' mik adzan polè. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abu, masyarakat pas entar kabbhi, entar ghighir ka emba. Kakè jâ mon ta' bârâs tèngghi bengkona arapa, kol bârâmpa ta' mella', kol 9 adzan. Tèngghu orèng dâgghâ entar kabbhi dâgghâ rammè ghârâ-ghârâ kakè adzan kol 9. Jhâ' emba, "Cong, sè ghilâ jâ engko' apa kakè?" Yâ kakè jâ' kol 9 adzan. Ghâllu, ko' adzan maghrib kakè lo' entar. Adzan isya kakè lo' dâna. La ghellâ' ko' abhâjâng kadhibi', adzan kol 9 mantar kabbhi kakè. Sè lo' bârâs. Nèka bocoran ka Baitul Makmur, ghi. Dhâddhi ghu-lagghu mon è kanto jemaah tadâ', coba ngoddi adzan kol 10, Pak. Insyaallah mangkè ghulâ dâpa' di Madhurâ ka kanto, ghi. Termasuk Sara'an bin Al-Zaitun berarti mon adzan kol 10. Mandhâr dhâddhi orèng sè bisa ajâgâ bhâjâng. Amin. Amin. Allahumma. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sadhâjâna bhâkal molè dâ' Allah abâli polè. Towa ngodâ tadâ' èpèlè, ibâdâna ghâi lè-ollè. Allah. Ilaha illallah. La ilaha illallah. Coma Allah sè kobâsa, sè odi' saros-terrosa. Mon ghi' anyama manossa, pastè ghi' bâdâ bâtessa. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bhumè ngolo sabbhân arè, ta' korang 10 kalè. Manossa bâ'na tè-ngatè, ta' burung sè bhâkal matè. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Manossa sèyang malemma ta' ambu sè nabâng dhunnya, kapan ètopoè tana, dhunnyana èkala' laènna. Pon, dâpa' ka dimma ghi' buru? Cerrè'. Dhâddhi termasuk hablum minannas. Malem mangkèn ada santunan yatim. Muharram nèka aslina tangghâl 10. Cuman, mon tangghâl 10 kan abhâreng è man-kamman. È kanto tangghâl 10 kan man ka'dimman abhâreng lagi, bâdâ. Dhâddhi, ta' tangghâl 10 ghi' lèbât ta' napa, korang ta' napa. Èngghi kan? Karena aslina, aslina. Tangghâl 10 Muharram nèka mon sè bâdâ hadis nèka mashu ra'si yatimin, ngosap cèthagghâ yatim. Pasèra orèng sè ngosap cèthagghâ yatim, yauma Asyura, rafa'allahu lahu bi kulli sya'ratin darajah. Sè ngosap cèthagghâ yatim tangghâl 10 Muharram nèka tiap sèttong obu' dâri cèthagghâ yatim bhâkal ngangka' sèttong dârâjhât. Dhâddhi mon yatim obung 2000 èosar bi' sampèyan, 2000 dârâjhât bi' Allah èangka'. Mon yatim 5000 obung èosar, 5000 dârâjhât. Ta' bâdâ sè atanya, mon ghundhul è kok. Padâ makè ghundhul, padâ. Lha makè ghundhul kan bâdâ obu' kèng è dâlem, Bu. Bâ kan èngghi. Yâ enjâ' to kok yatim sè ghâmpo', wah, ghurdhut dâ' iyâ sè tadâ' obu' pas ètorot. Osar kabbhi. Kèng jhâ' nèndhâ rèng Bhângkalan. Yatim bâk attas dhi bâbâ ongghâ kabbhi, ngosar obu' tèghâ sal-sal. Sala ta' aberri' apa-apa, entara tanya, "Embu'ung marè alakè?" Iyâ kok. È Bhângkalan. Mon dinna' kan jhung sara'an. Dan memang ada satu hadis, "Ana wa kafilul yatim kahataini fil jannah." Bahkan Kanjeng Nabi memberikan isyarah dengan dua jarinya, orèng sè aberri' dâ' ka yatim bhâkal maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menneng hadis kahatain, padâ bân duwâ' ghârighi'. Cuman ulama adhâbu, orèng sè aparèngè yatim nèka, sè èkoca' apolong bân Ghustè Kanjeng Nabi nèka bisa saja apolong secara tahakkuk, kenyataan, tapè ca'èpon ulama bisa saja bhunten bânnè pas apolong, tapè padâ maso' sowarghâ. Karna mon ghulâ bân sampèyan pas sowarghâna apolong bân sowarghâna Ghustè Kanjeng Nabi secara akal ta' mungkin. Karna Kanjeng Nabi nèka bi' sè jâgâ malem, bi' sè asolat malem, nèka hatta tawarramat qadamah, sampè' palomampa'an soko nèka bârâ. Mon ghulâ bân sampèyan sè bârâ kan bisa alako. Dhâddhi, mon mas'ala apolonga è dâlem sowarghâ, ca'èpon ulama, secara akal ta' mungkin. Dinah makè ta' apolong, kor maso' makè bâdâ bun bâbâ lo' pa-apa. Sè penting maso' ongghu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Aqimus shalah wa atuz zakah. Abhâjâng bân majâr zakat, ghi. Bân bhâjâng nèka, hadirin, termasuk ibadah inti aslina. Makana neng beberapa hadis, okoran ibadah-ibadah sè laèn nèka tergantung bhâjâng kaulâ bân ajunan. Tergantung ibadah sè anyama solat. Makana mangkèn nèka salameddhân Masjid Baitul Ma'mur. Jhughân salameddhân sholawat Al-Ma'mur. Samoghâ bi' Allah, kalabân acara mangkèn ghulâ bân ajunan dhâddhi orèng sè lebur ka masjid, bisa entar ka masjid. Amin. Mon mangkèn nèka acara salameddhân masjid, dan ghulâ serrèng ngabâlâ è man ka'dimman. Salameddhân masjid nèka bânnè masjid sè ènyo'onnaghi salamet. Karna ghulâ ta' toman mangghi carèta bâdâ masjid maso' naraka. Mè' èsalameddhi masjid, sè èsalameddhi sampèyan. Ma'lè sampèyan budiyân pagghun apolong bân masjid dâ' ka sowarghâna Allah. Amin. Kalau yang dimohonkan selamat itu adalah jamaah masjid malem mangkèn, maka okoran acara mangkèn nèka sukses ta' sukses, ta' ètengghu dâri malem mangkèn nèka. Sè hadir rammè, ta' ojhân, bhunten. Èokor marèna acara, mon ghu'-lagghu' ghulâ bân sampèyan ka masjid nèka sajân semangat aberjemaah, sajân lebur entar ka masjid, berarti acara mangkèn nèka bâdâ buwâna, bâdâ hasèlla. Kèng mon ka masjid pagghun sengka, sè berjamaah pagghun aberjamaah, sè ta' entar pagghun ta' entar, berarti acara mangkèn nèka coma malem mangkèn nyapora dhusa, tapè tadâ' manfaat sè abâli dâ' kaulâ ajunan salastarèna acara. Mandhâr lebur entar ka masjid. Mangkana ghulâ enga' ka almarhum dhimèn Kè Sattar, mon apidato nèka kan messen sanèka, "Torè, pasemma' ka masjid, pasemma', dinah makè ta' abhâjângnga kor semma'." Pola po'-capo' èkarempa' è lèkka kan èko lambâ'. Dhâbuna almarhum Kè Sattar. Karna ongghuwân lakar mangkèn, bilâ bi' è Madhurâ nèka aghâbây masjid jhung rajâ'ân, jhung rajâ'ân, kèng adâ' sè entar. Bâdâ bân aghâbây kathèl rowa. Mon sè aghâbây ya semangat, nyombhâng pèssè ko', ko' sè ngellassa, ko' sè alakowa. Lan dhâddhi èro nompa' adâ' ghellem. Jhâ' tegghâ kar-katokar sè aghâbây masjid biyasa. Èngghi kan? Èsalameddhin bân taon, kar-katokar. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sè èkasango amal bân dhusa, sè èkalako ta' aromasa, dâpa' ka kobhur akarè kasta, abâliyâ abâ' ta' bisa. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Lastarè, ghi. Dâmma tokang kardus ma' èlang. Jhâu-jhâu nèka èlang ta' abâli polè. Torè, papolong, papolong, pas bitong. Dhâggi' marè bitong, laporraghi ollè sanapa. Nanti kita publikasikan. Siarraghi, bânnè urusan parcajâ ta' parcajâ, ta' pè ma'lè noro' bhunga sè masang nè. Bânnè kèdhing pas jutaan, padahal sè masang 2.000. Ta' napa, berri' nèka lo' kodhu bânnya', ta' ghi, Bu'? Sè penting ta' dhiddhi'. Mandhâr ètarèma'a kabbhi. Mandhâr èghântè'ana sè lebbi bânnya', bân mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, ada tiga perintah Allah dalam Al-Qur'an. Sè parènta tello' ka'dinto beriringan atau bergandengan. Ulama ahli tafsir adhâbu, tello' parènta sè bergandengan ka'dinto ta' cokop manabi coma èkalako sèttong, tapè kodhu kalako kabbhi. Ada tiga perintah. Ma' onjhân, nè. Nah? Angin. Mungkin ngrobbo ghulâ toronna kadâ', Bu'. Ghulâ alumni Terop Rempak, Bu'. Marè ka Rempak Terop ghulâ. Madhurâ. Cè' toron kadâ' mon Rempak marèna. Haram ta' halal ko'. Apa ghulâ Madhurâ kan pangajiân nga' nèka, nèka èkawal orèng bânnya' sè nèka. Terop Rempak, buru kadâ' sè bâbâ. Anèng neng-enneng ajâgâ ghulâ pan Terop Rempak ghulâ tènaghi bi'-dhibi'ân. Mon tempona anganga jhâ' foto. Mon tempona anganga polè. Mon tempona adâ' iyâ foto. Sampè' kiamat cekka' anganga tok jâ. Èko bâli tang colo' lèbâr. Pon. Mon sè manjheng jhâ' ajhân, Bu', toko akemmè, Bu'. Ngallè kanto toju' nè, toju' lè, ta'. Bânnè. Rembi' marèn, bân. Bu', sarong. Lato-lato. Nah, bânnè angèn ghentèng, angèn janda mon mokka' sarongan. Ada tiga perintah Allah yang bergandeng. Sè ca'èpon ulama ahli tafsir, tello' parènta sè agandeng ka'dinto tidak diterima jika cuma dilakukan satu, tidak dilakukan dengan gandengannya. Dhâddhi, tello' parènta nèka dhâddhina ennem, karena tiap sèttong agandeng duwâ', agandeng duwâ', agandeng duwâ'. Ta' ètarèma manabi sè wâ'-duwâ' nèka coma èkalako sèttong, kecuali bi' kaulâ bân ajunan èkalako kabbhi, hadirin. Sè tello' nèka bi' dân ghulâ èpadâpa'a, mandhâr èkènga'ana bân mandhâr èamallaghina. Amin. Lapar. Berkat aja, Kak. Apa sè èkakan? Jhâ' lè patadâ' kabbhi, nan. Bâghellâ' sampèyan sè toju' ghi. Molaè maghrib. Alhamdulillah, tarèma'aghi. Tèngghâl, sampèyan toju' mangkèn nèka, bâghellâ' makè sampèyan ta' aghâbbi', kèng la noro' aghuli sholawat. Sampèyan nèka ètolès istighfar, ètolès adzikir dâ' ajunan Allah. Karena mangkèn nèka majlis dzikir, maka lèngghina sampèyan bi' Allah nèka ètolès adzikir, hadirin. Bahkan neng sèttong hadis èdhâbuwâghi, orèng toju' kèng karena untuk ilmu ka'dinto lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng sonnat 1000 raka'at. Mon 1000 raka'at makè ghulâ haram ta' kowat. Jhâ' rèng tarawih 20 raka'at nyarè imam sè palèng ghâncang. Mon imam laon haram, ghu' malem ta' abâli polè. Tapè nèka è Madhurâ, mon è kanto kan bâlâmbâ' sè adâ'ân nèka. Daripada abhâjâng 1000 raka'at ghulâ bân sampèyan ta' kowat, lèngghi sakejjhâ' è pangajiân. "Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, la taktubu harfan wa la tamassu qalaman." Ta' nolès, ta' neggu' buku. Tapè sampèyan nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng sonnat 1000 raka'at. Amin. Mandhâr ètarèma'a. Meskipun sè hadir nèka sampèyan bânnè niyat ngajhi kabbhi, kèng ana'na mènta bung-palembungan. Hadir. Padâ, karena mon la apolong sèttong majlis nèka ta' èpalaèn, sèttong èsapora, èsapora kabbhi. Orèng nèka mon along-polong, hadirin, bhâkal èpapolong. "Man jalas, janas." Kor ghellem apolong, bhâkal èpapolong. Toju' bân rèng juwâl mènnya', makè ta' mellè ro'om. Bukka' oddhiyaghi, bukka' oddhiyaghi. Ro'om. Kor jhâ' lè-nolè ètapong bisa juwâl. Toju' bân malèng nèka makè ta' ètangkep polisi, ècurigaè. Toju' bân kèyaè makè ta' èberri'in berkat, èangka'è gheddhâng. Kèyaè ghi' lo' nyambu', sè noro' abi' tello'. Sè partama, perintah apa yang digandeng dan harus dilakukan secara bersamaan? Yang pertama, "Ati'ullaha wa ati'ur Rasul." Ato'ata, atoro'a sampèyan kabbhi Allah dâ' Ghustè. "Wa ati'ur Rasul," bân atoro'a sampèyan kabbhi dâ' Ghustè Rasulillah. Tidak diterima taatnya orang kepada Allah kalau dia tidak mengikuti Rasul dan tidak iman kepada Nabi Muhammad. Sebaliknya, tidak diterima imannya kepada Nabi Muhammad, atoro' Ghustè Kanjeng Nabi, tapè ta' atoro' ajunan Allah Subhanahu. Sehingga sè ato'at dâ' ka Allah kodhu atoro' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ato'at dâ' Ghustè Kanjeng Nabi kodhu atoro' dâ' ajunan Allah. Insyaallah sadhâjâ sè hadir termasuk kelompok bân golongan ato'at ka Allah bân atoro' dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna mangkèn aghâma nèka molaè èsa-pèsa, Ka'. Terkadang atoro' Allah tapè ta' noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Sareng Allah èpakon asolat, asolat. Tapè cara solatta ta' ngèrèng carana Kanjeng Nabi asolat. Nèka nyamana atoro' Allah tapè ta' noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Allah memerintahkan salat, abhâjâng. Allah mewajibkan kaulâ bân ajunan salat Jum'at. Ajum'at. Kèng Jum'atta lo' padâ bi' Jum'atta Kanjeng Nabi. Jum'at, tapè khotbana binè'. Umpama. Hah? Al Zaitun. Adâ' sè èokom marèna mon teppa' nèra. Kok ta' noro'-noro' lè. Kamera, syuting. Harus nyabit Al Zaitun dia. Mon bâdâ polisi bâgi kadâ' nè. Engko' ta' ro'-noro'. Adzan.